Uyurken horluyor musunuz veya nefes alırken zorluk mu çekiyorsunuz? O halde bu video tam size göre. 1982 yılında Amerika'da bulunan Breathe Right adlı bu mucizevi burun bandı gerçekten çok işe yarıyor. Kutusundan 30 adet burun bandı ve kullanım kılavuzu çıkıyor. İsterseniz onlu paketlerinden de alabilirsiniz. Ürünü dikkatlice açıp bandın üzerindeki jiletini yavaşça sıyırıyorsunuz ve burun köprünüzün tam ortasına yerleştiriyorsunuz. Ürün şu şekilde işliyor. Burun hava yolunuzun direncini azaltarak ve hafif bir baskı yaparak horlamanızı engelleyip rahat bir nefes almanızı sağlıyor. Bunu deneyimleyerek gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Ayrıca çocuklar için olanı da vardır. Fakat muadili olanları kesinlikle tercih etmenizi derim. Orijinali olan Breathe Right'tır. Ürüne açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu tarz ilginç ve teknolojik videolar için YouTube ve Instagram kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayınız.